Takka fyrir helgistundina í kirkjun áðan. Nú Pétur Björgvin, hann setti mér að fjalla köllun kirkjunar á tímum skeytingarleysis og andstæðna. Og þetta er mikill titill og ég veit nú ekki hvort að ég nái alveg að fylla út í hann. En ég mun allavega að reyna fyrst og fremst að ræða hér í kvöld um hver köllun kirkjunar er og síðan ræðum við aðeins skeytingarleysið líka. Fyrir allmörgum árum var ég nokkra vetramánuði í Edinborg og stundaði nám við háskólan þar. Ég var undir verndarvæng prófessors Duncan B. Forrester sem komið hafði til Íslands á námsárum mínum í guðfræðideild háskólans og þar sem hann hélt nokkra fyrirlestra. Einn af þeim kúrsum sem ég sótti hjá Forrester fjallaði pólitíska guðfræði, svo kallaða, eða frelsunar guðfræði, sem var nokkuð vinsæl undir lok síðustu aldar en svo guðfræði var róttækust í Afríku og Suður-Ameríku. Í stuttum máli sagt vildu frelsunar guðfræðingar nota boðskap Jesú Krists til þess að berjast fyrir breytingum á þjóðfélögum. Nota hinn kristna boðskap til þess að ná fram réttlæti og jöfnuði í þeim ríkjum þar sem óréttlæti og ójöfnuður voru mikil. Með öðrum orðum að nota boðskap Jesú í pólitískum tilgangi. Gjarnan fléttaðist inn í þessi fræði boðskapur sósíalismans og marxískar kenningar og boðskapur hið fullkomna samfélag. Slíkar hugmyndir og slík guðfræði var reyndar ekki ný af nálinni og má til dæmis minna á rússneska rithöfundinn Leo Tolstói sem uppi var aðalega á 19. öldinni og fram á þá 20. sem taldi að boðskapur Krists ekki síst í fjallræðunni í Matteusar guðspjalli, köflunum 5-7, legðu okkur reglur sem samfélagið ætti bókstaflega að stjórnast af. Hann var mikill friðarsinni og tók bókstaflega orð Jesú að bjóða hinn vangann. Þar sem Jesús sagði slá einhver þig og hægri kinn, þá bjóð honum einnig hina. En þarna í Edinborg voru nemendur víða að úr heiminum og við sjáum þá á þessari mynd. Ásamt Forrester sem stendur hér lengst til hægri. Flestir voru fremur róttækir í skoðunum. Eitt sem var Forrester að lýsa kynnum sínum af Íslandi og sagði að þar hefði hann upplifað einn mesta jöfnuð sem hann hafði séð í nokkru þjóðfélagi. En hann hafði ferðast víða og til margra landa og þetta var hans svona upplifun af Íslandi að hér væri svo mikill jöfnuður. Hann var hér árið 1982 og það var náttúrulega löngu fyrir alla fjármála óreiðu sem síðar varð hér á landi þar sem sumir voru orðnir óskaplega ríkir og aðrir kannski fátækir. En þarna þetta, á þessum tíma, þá fannst honum þetta að á Íslandi væri sá mesti jöfnuður sem hann hefði séð og nefndi að þar sem hann hefði séð mest og ójöfnuð væri sennilega á Indlandi. Hann sagði að á Íslandi væru engir ríkir og engir fátækir. Heilsugæslan og skólar væri í boði fyrir alla án endurgjalds. Þar væri þjóðkirkja og í henni tilheyrðum 90% þjóðarinnar. Þá, auk þess að einhver prósent til viðbótar væri öðrum kristnum söfnum. Ég man að einn nemandi sem var frá Ghana í Afríku, það er þessi sem er þarna á miðri myndinni, hann spurði mjög einlæglega, hvað hefur þá kirkjan að gera á Íslandi? Ég hafði aldrei beinlinnis hugsað út í þessa spurningu og vafðist tunga tönn. Fyrir honum var kirkjan fyrst og fremst hreyfing sem barðist fyrir réttlæti í þjóðfélaginu,
stundaði kristniboð og hjálpaði fátækum. Í landi þar sem jöfnuður ríkir þarf ekki að berjast fyrir réttlæti. Í landi þar sem 95% eru kristnir þarf ekki að stunda kristniboð. Og í landi þar sem enginn fátækur þarf ekki að aðstoða fátæka. Hvað hefur þá kirkjan að gera? Hann á að boða Guðs orð í anda evangelísk lúterskra kirkju. Í öðru lagi hafa sakramentunum hönd sem í okkar evangelísk lútersku kirkju eru sem sagt skírnin og kvöldmáltíðin eða altarisgangan. Og þarna myndi þá flokkast messan líka í þennan lið. Hann á í þriðja lagi að veita sálgæslu og hlýða skriftum og veita leiðsögn í andlegum efnum og trúarlífi. Hann á að vera málsvari fátækra, boðberi réttlætis og kærleika Guðs. Hann á að fræða unga sem eldri í sannindum fagnaðar erindisins. Hann á að ferma gifta vita sjúkra og nauðstatra og jarðsyngja. Hann á að styðja syrgjendur til að finna huggun trúar, vonar og kærleika. Hann á að leggja sitt af mörkum í lífi og starfi þjóðkirkjunar og í níunda lagi leiðast við að breiða út Guðs ríki í samfélaginu og styðja kristniboð og hjálparstarf. Í þessum hlutverkum prestsins sem þarna eru dregin fram í níu liðum getum við einnig sér nokkuð af því sem nefna mætti köllun kirkjunar eða hlutverk hennar. Þó þarna sé fyrst og fremst verið að draga upp hlutverk hinna vígðu þjóna, þá eiga margir þessi liðir einnig við hinn almenna kristna einstakling. Lúther talaði hinn almenna prestum. Að boða Jesu Krist í orðum og verki er falið sérhverjum söfnuði og hverjum kristnum einstaklingi. Skírnin hinn æðsta vígsla og allir skírðir kristnir karlar og konur eru kallaðir til að fylgja Kristi og þjóna í nafni hans, ekki aðeins hinir vígðu sem eru fráteknir til slíkra verka. Allir eru kallaðir til að starfa í húshaldi Guðs í veröldinni, vera samverka fólk Guðs og tákn návistar hans. Ekki aðeins innan veggja kirkjunar og að standa fyrir augliti Guðs og biðja, eins og Lúther segir í frelsi hins kristna manns. Mikilvægasta boðunin fer fram innan veggja heimilisins, þar sem börn læra að biðja, þekkja Guð, greina gott frá illu og elska hið góða. Og á vettvangi dagsins, þar sem fólk gengur að störfum sínum og skylduverkum, mætir gleði og raunum í trú, von og kærleika. Þar er Guð að verki. En fjöllum nánar köllun eða hlutverk kirkjunar. Einkunnarorð þjóðkirkjunar eru biðjandi, boðandi og þjónandi. Kirkjan biðjandi kirkja, því án bænarinnar samtals við Guð, þá visnar hún og deyr. Sérhver sóknarkirkja bænahús, þar sem bænin iðkuð. Hús mitt á að vera bænahús. Kirkjan einnig boðandi, hún hefur boðskap og erindi og veit það. Það fagnaðarindi drottins Jesu Krist og boðandi kirkja tekur þátt í samtali það sem skiptir máli í lífi manns, safnaðar og heimsins. Og í þriðja lagi þjónandi kirkja, hún sýnir kærleika, í heimi þar sem oft skortir á góðu verkin, góðvild og umhyggju fyrir þeim sem minna mega sín. Þessi þrjú einkunnarorð kirkjunar
Orðin biðjandi, boðandi og þjónandi tengja svo sterkum böndum að úr verður ein heild. Svipað og móðir Teresía segir Ávöxtur kyrðar er bæn, ávöxtur bænar er trú, ávöxtur trúar er kærleikur, ávöxtur kærleika er þjónusta og ávöxtur þjónustu er friður. Það ekki nýtt til komið að tala þessi þrennskonar hlutverk kirkjunar. Dr. Björn Magnússon sem var prófessor við guðfræðideildina skrifaði ritgerð til samkeppnisprófs dósentembætti við guðfræðideild Háskóla Íslands árið 1936 sem nefni sérkenni kristindómsins. Hann segir að varðandi boðun kristindómsins þurfi einhverjum að efla þrennt. Það þekkingar atriði kristindómsins sem gæti þá flokkast undir að vera boðandi, hið innra trúalíf sem væri hið biðjandi og hið siðgóða ytra líf mannanna eins og hann talar sem væri þá hið þjónandi eða kærleiks þjónusta. Ávöxtur kyrðar er bæn, ávöxtur bænar er trú, ávöxtur trúar er kærleikur, ávöxtur kærleika er þjónusta og ávöxtur þjónustu er friður. Það ekki nýtt til komið að tala þessi þrennskonar hlutverk kirkjunar. Dr. Björn Magnússon sem var prófessor við guðfræðideildina skrifaði ritgerð til samkeppnisprófs dósentembætti við guðfræðideild Háskóla Íslands árið 1936 sem nefni sérkenni kristindómsins. Hann segir að varðandi boðun kristindómsins þurfi einhverjum að efla þrennt. Það þekkingar atriði kristindómsins sem gæti þá flokkast undir að vera boðandi, hið innra trúalíf sem væri hið biðjandi og hið siðgóða ytra líf mannanna eins og hann talar sem væri þá hið þjónandi eða kærleiks þjónusta. Í lok Matteusar guðspjall kveður Jesús lærisveina sína með orðum sem kölluð hafa verið skírnarskipunin og við þekkjum öll sem hér eru inni en það segir í lok Matteusar guðspjalls en lærisveinarnir 11 fóru til Galilíu til fjallsins sem Jesús hafði stefnt þeim til. Þar sáu þeir hann og veittu honum lotningu en sumir voru í vafa og Jesús kom til þeirra talaði við þá og sagði allt vald mér gefið á himnu og jörðu farið því og gerið allar þjóðir að lærisveinum skýrið þá í nafni föður og sonar og heilags anda og kennið þeim að halda allt það sem ég hef boðið yður. Sjá ég með yður alla daga, allt til enda veraldar. Í þessum orðum Jesú skýrna skipuninni má segja að hinn biðjandi, boðandi og þjónandi kirkja birtist. Við játumst valdi hans sem hinn biðjandi kirkja, við förum og skýrum og kennum sem hinn boðandi kirkja og við höldum orð hans sem hinn þjónandi kirkja, kærleiksverki. Og hann með okkur alla daga og alltaf. Frá honum fáum við kraftin og áræðið til þess að fara og boða trúna. Mér langar til að nefna annan biblíuteksta, orð Jesú þar sem hann leggur sérstaka áherslu á þjónustuna.
Þessi texti gjarnan miðlægur hjá frelsunar guðfræðingum sem sjá orð Jesu fyrst og fremst sem grundvöll fyrir því hvernig menn eiga að koma fram við þá undirokuðu og hrjáðu og fátæku og rétta hlut þeirra og skapa með því réttlátara og manneskjulegra samfélag. Af því að minnst var á Tolstói hér fyrr, þá má geta þess að hann skrifaði fræga smásögu sem nefnir Skósmiðurinn og byggð á þessum ritningastað sem í 25. kafla Matteusar Guðspjalls. En Jesús segir þar, þegar mannssonurinn kemur í dýrð sinni og allir englar með honum, þá mun hann sitja í dýrðar hásæti sínu. Allar þjóðir munu safnast frammi fyrir honum og hann mun skilja þær að, eins og hirðir skilur sauði frá höfrum. Sauðunum skipar hann sér til hægri handar en höfrunum til vinstri. Og þá mun konungurinn segja við þá til hægri, komið þér sem faðir minn á og blessar og takið við ríkinu sem yður var ætla frá grundvöllun heims. Því hungraður var ég og þér gáðu mér að eta, þyrstur var ég og þér gáðu mér að drekka, gestur var ég og þér hýstuð mig, nakin og þér klædduð mig, sjúkur og þér vitjuð mig, í fangelsi var ég og þér komuð til mín. Að mínu mati er þetta eitt sterkasti ritningastaðurinn þar sem fjallað er þjónustuna. Hina þjónandi kirkju, þannig eru hinir réttlátu. Ávöxtur kyrðar er bæn, ávöxtur bænar er trú, ávöxtur trúar er kærleikur, ávöxtur kærleika er þjónusta og ávöxtur þjónustunar er friður. En ég ætla að klára þennan ritningastað því að eftir að Jesús hafði sagt þessi orð sem áðan voru lesin, þá heldur þetta áfram með þessum orðum. Þá munu þeir réttlátu segja, drottinn, hvenær sáum við þig hungraðan og gáu þér að eta, eða þyrstan og gáu þér að drekka? Hvenær sáum við þig gestkominn og hýstum þig, nakinn og klæddum þig? Og hvenær sáum við þig sjúkan eða í fangelsi og komin til þín? Konungurinn mun þá svara þeim, sannlega segi yður, allt sem þér gerðuð einu minna minnstu bræðra, það hafið þér gert mér. Í auglýsingu þessi fræðslukvöld er bent á tvær bækur eða skýrslur sem lúteska heimsambandið hefur gefið út, annars vegar boðun í síbreytilegu samhengi sem þarna vinstra megin og í hins vegar þjónusta í síbreytilegu samhengi. Boðun í síbreytilegu samhengi leggur áherslu á það að kirkjan líti á boðun sín út frá þeim aðstæðum sem hún fer fram í, hvort sem það á heimavelli eða í öðrum löndum. Undirtitillinn er síðan að umbreyta, sætta og efla. Varðandi þessa þýðingu þá segir Karl Sigurbjörnsson biskup í inngangi bókarinnar. Í kirkjulegu samhengi orðið mission gjarnan þýtt kristniboð. En reyndar merking orðsins sendifur. Orðið mission getur líka merkt hlutverk verkefni. Og svo einnig umhugsunarvert og áleitið að orðið messa gjarnan talið vera af sömu rót og merkja þá út sending. Kirkjan send með boðskap, það hlutverk hennar og verkefni hennar öll eru með einum eða öðrum hætti liður í þeirri sendiför. Og
Núna ætla ég aðeins að vitna meira í þessa þetta rit mission in context. Og þarna svona aðeins rætt þessa þýðingu meira og segir að ákveðið var að þýða titilinn mission in context sem boðun í síbreytilegu samhengi. Því skýrslan leggur áherslu á að kirkjan líti á boðun sína út frá þeim aðstæðum sem hún fer fram í, hvort sem það á heimavelli eða öðrum löndum. Og í þessu riti segir meðal annars Í kristniboði felst vitnisburður, þjónusta og málsvörð fyrir réttlæti. Með því að vitnum trú sína leitast kristin manneskja við að segja frá og túlka sögu fagnaðarerindisins í eigin samhengi. Hvernig hún hefur fengið að reyna frelsið sem felst í verki og nærveru Guðs í heiminum. Boðun kærleiks þjónustunnar, miðlar miskunnsemi og vinnur að eflingu og lausn hinna þurfandi. Boðun sem málsvörð fyrir réttlæti táknar raunverulegt starf kirkjunar á opinbera vettvangi sem staðfestingu á reisn mannlegs lífs, bæði einstaklinga og samfélags og gefur víðtækari skilning á réttlæti sem lítur að efnahagslegum, félagslegum og vistfræðilegum þáttum. Og þannig svona mynd sem á heimasíðu lúterska heimsambandsins Faith in Action og gulmerktu svæðin sem sagt eiga sína þau lönd og landsvæði þar sem lúterska heimsambandið að störfum. Í þessu riti þá hefur samfundurinn á veginum til Emmaus sem í Lúkasar guðspjalli 24. kaflanum verið valinn sem líkan til að útskýra nálgun boðunar. Og mér fannst þetta dálti svona athyglisvert og dró þetta aðeins út úr þessu riti, þessa sögu sem mér hefur alltaf þótt mjög vænt og túlkar svo ótrúlega margt. Og þannig mitt hefur höfundum ritsins fundist þessi saga einmitt túlka það sem þau eru að fjalla í fyrsta lagi í samhengi boðunar. Að boðunin þurfa að vera í samhengi við aðstæður. Samfundurinn hefst þegar Jesús slæst í för með tveimur lærisveinum á leið þeirra til Emmaus og tekur þátt í angist þeirra er hann hlustar á þá segja sögu sína. Og þetta sem sagt samhengi boðunar. Og ef við aðeins lesum þetta yfir Tveir þeirra fóru þann sama dag til Þorpsnokkus sem 60 skeiðrum frá Jerúsalem og heitir Emmaus. Þeir rættu sína á milli allt þetta sem gerst hafði. Þá bar svo við að þeir voru að tala saman og ræða þetta að Jesús sjálfur nálgaðist þá og slóst í för með þeim. Og við skulum taka eftir því að þetta orð för og fara, þetta svona gegnum gangandi orð fyrir kirkjuna. Kirkjan er á ferðinni og þeir sem að boða kristna trú á ferðinni og að fara, sendir út. Og augu þeirra voru svo blinduð að þeir þekkti hann ekki og hann sagði við þá hvað það sem þið ræði svo mjög á göngingar. Og þeir námu staðar daprir í bræði og annar þeirra Kleófas að nafni sagði við hann þú ert víst sá eini aðkomumaður í Jerúsalem sem veit ekki hvað þar hefur gerst þessa dagana. Og hann spurði hvað þá. Síðan túlkar Jesús ritningarnar og gefur þessum mönnum sem með honum voru á ferðinni guðfræðilega skilning á frelsandi verki Guðs í sögunni. Og þá erum við komin að næsta lið sem guðfræði boðunar. Fyrst það samhengið og svo boðunin í þessu samhengi. Þá sagðan við þá skilningslausum menn, svo treygir til að trúa því öllu sem spámennirnir hafa sagt fyrir Átti ekki Kristur að líða þetta og ganga svo inn í dyrð sína.
Og hann byrjaði á Mósi og öllum spámannunum og útlagði fyrir þeim það sem hann er ritað í öllum ritningunum. Og svo í þriðja lagi þá framkvæmd boðunarinnar. Hann opinberaði þeim nærveru sína, eins upprisna mitt á meðal þeirra hann brýtur brauðið. Augu lærisveinan opnast fyrir því að ríki Guðs að brjótast fram og að líf þeirra hefur breyst vegna samfundar þeirra við Krist. Þeir fagna yfir nærveru hans, nærveru sáttargjörðarinnar. Þeir fara eldir út til að flytja þessa góðu fréttir til fólksins í nær samfélaginu og víðar. Og þar erum við sem sagt komin að framkvæm boðunarinnar. Þeir nálguðust nú þorpi sem þeir ætluðu til en hann lét sem hann vildi halda lengra. Þeir lögðu þá fast að honum og sögðu vertu hjá okkur því að kvölda tekur og degi hallar. Og hann fór inn til að vera hjá þeim. Og svo bar við að er hann sat til borðs með þeim að hann tók brauði þakkaði Guði braut það og fékk þeim. Þá opnuðust augu þeirra og þeir þekktu hann en hann hvarf þeim sjónum. Og þeir sögðu hvor við annan brann ekki hjartað í okkur meðan hann talaði við okkur á veginum og lauk upp fyrir okkur ritningunum. Þeir stóðu samstundis upp og fór aftur til Jerúsalem. Þar fundu þeir þá ellefu og þau með þeim voru saman komin, en þau sögðu, sannarlega drottinn upprisinn og hefur byrst Símon. Hinir sögðu þá frá því sem við hafði borið á veginum og hvernig þeir höfðu þekkt hann þegar hann braut brauðið. Lærisveinarnir á veginum til Emmaus sáu samhengi sitt í öðru ljósi, þegar Jesús lauk upp fyrir þeim ritningunum og opinberaðist þeim sem hinn upprisni Kristur hann braut brauðið. Sú uppljómun var nauðsynleg svo þeir gætu skilið kringumstæður sínar og tekist á við þær og þann hátt að það hjálpaði þeim og styrkti til boðunar. Kirkjan þarf líka að endurskoða guðfræði sína og starf á gagnrýninn hátt í ljósi orðs Guðs sem heilagur andi glæðir lífi í hverju samhengi fyrir sig. Þegar kirkjan flýtur fagnaðarerindi Guðs hún háð stað og stund. Hún tekst á við verkefni sitt af trúfesti í síbreytilegu og flóknu samhengi. Þess vegna boðunin alhliða og heildræn og tekur mið að því í markmiðum sínum framkvæmt og á vettvangi. Markmið hennar ná yfir sköpunina alla og það ekki síst vistfræðileg málefni sem lúterska heimssambandið nú mjög upptekið að. Lífið allt, það félagsmál, stjórnmál, efnahag og menningu og manneskjun alla, það sé allt fólk og persónuna, allar andlegar, geðrænar og líkamlegar þarfir og þarfir á sviði samskipta og umhverfis. Framkvæmdin kallar á þáttöku kirkjunar allrar, kvenna og karla, ungra og aldraða. Eins og við ræddum áðan hinn almenna prestum, þá þetta ekki bara í hlutverki starfsfólks kirkjunar, heldur allra sem tilheyra kirkjunni. Og það einmitt svona gegnum gangandi í þessum skýslum lúterska heimssambandsins það að kirkjan ekki að vinna á einhverju einu sviði, heldur kirkjan í heiminum og lætur sér ekkert óviðkomandi. Og þar með talið sem sagt eins og framkom stjórnmálin þó við séum ekki að taka þátt í eða boða flokks pólitísk stjórnmálastól heldur stjórnmál almennt málefni vistfræðinar eða sköpunarinnar og hvað sem það á einn eða annan hátt verkefni, köllun eða hlutverk kirkjunar og eins og ég nefndi hér fyrr að þá sem sagt má ekki leggja neina ofur háæslu á einhvern eitt lið, þá verðum við af einhverjum öðrum.
og sérstaklega þegar við erum að tala þetta þrennt, biðjandi, boðandi og þjónandi. Í lúterskum kirkjum tekur kærleiksþjónustan á sig ýmsar myndir. Til dæmis alþjóðleg neyðaraðstoð eins og við þekkjum hjá hjálparstarfi kirkjunar hér heima og þróunarstarf, þjónustustofnanir og málsvörð fyrir friði réttlæti og ráðvendi gagnvart sköpuninni, kærleiksþjónusta og liðveisleina safnaða og félagslega þjónusta. Hinn boðandi kirkja er boðun ekki Hinni boðandi kirkju er boðun ekki einskorðuð við afmörkuð kristniboðsverkefni, heldur lýsið hugtæki kirkjunni að störfum almennt. Hér áður fyrr var kannski, þegar tala var kristniboð, þá var kannski fyrst og fremst verið að ræða kristniboð til dæmis í Afríku eða fjarlægum slóðum, en nú er þegar talað boðun kirkjunar, þá er yfirleitt verið að tala þessi almennu störf kirkjunar. Bæði í nærumhverfinu og eins á heimsvísu. Kirkjan er eld á orðinu og leita vandanum, henni ljóst að boðun liggur í eðli hennar sem samfélags vitnisburð. Þungamiðja kristninar hefur flust frá norðri til suðurs og leið hefur meirihluti fólks í löndum sem kölluðus kristin orðið skeytingalaus og jafnvel fjandsamlegu í garð vitnisburða kirkjunar fagnaðarerindið. Sumir íbúar þessara landa þekki ekki Jesú Krist. Þessar manneskjur eru alltaf endimörk jarðarinnar í huga hinnar boðandi kirkju. Þetta fólk býr ekki endilega á fjarlægum stöðum heldur geta aðstæðuna verið nýjar og boðið upp á ný og krefjandi tækifæri til vitnisburðar fyrir drottinn sögunar. Og þarna er verið að tala í skýslunni það að nú er til dæmis þegar kirkjan vaksandi í Afríku, þá virðist hún eigi vök að verjast í hinum gömlu kristnu löndum eins og í Vestur-Evrópu. Og þá erum við kannski komin farin að tala þetta skeytingaleysi sem var líka í upphafi titilsins. Og ég tók eftir því að bara sá það í gerkvöldi í tölvunni hjá Kristilegu dagblaði í Danmörku að þar var verið að loka 16 kirkjum í Kaupmannahöfn. Og akkur verið að loka þessum kirkjum? Jú, það vegna þess að söfnuðurnir eiga svo erfitt með að reka þær, það kannski í þeim bæjarhluta sem þessi ákveðin kirkja stendur í, þar kannski orðin svo fáir í söfnuðunum sem teljast til kirkjunar. Þannig að hún bara ræður ekki lengur við að reka húsið og starfið og þá bara kirkjunni lokað og þeim fáu sálun sem sóttu þessa kirkju bara vísa þá í aðra kirkju. Og þetta er svo sem búið að vera að ræða lengi að loka kirkjum í Kaupmannahöfn. En núna sem sagt er að þessu komið og mér skilst að það hafi uppalega var verið að tala 17 og síðan var ákveðið í gerkvöldi held ég að það veri 16 en jafnvel komið mótmæli frá þarna nokkrum sóknarnefndum þannig að þetta er kannski ekki alveg útséð ennþá. En þetta sýnir kannski það sem við er að etja og þetta skeytingaleysi sem fyrst og fremst í þessum gömlu kristnu löndum. Og þarna erum við komin inn á skeytingaleysi sem var einnig yfirskrift þessi erindis. Og þetta skeytingaleysi tengist hinni svokölluðu afhelgun lífs og heims sem segja má að 20. öldin hafi einkennst af. Ásamt áróðri gegn kirkju og kristni sem hefur reyndar einkennt það sem af er þessari öld einnig og við þekkjum það vel og hefur verið tekið mikið rúm í umræðunni hér á Íslandi síðustu ári. Nú, mér langar til að vitna í orð Martins Luther Kings því að
Við höldum oft að erfiðleikarnir sem við eigum við í dag séu alveg nýjir, en það svo margt sem hefur einmitt gerst áður og hér eru orð sem hann skrifaði árið 1963. Fyrir 50 ári, þá segir hann kirkjan undir dómi Guð sem aldrei fyrr. Endur heimdi hún ekki þann anda fórnalundar sem einkendi frumkirkjuna, þá verður hún ekki lengur trúverð. Miljónir manna muni segja skili við hana og líta á hana eins og hvert annað félag sem litlu máli skipti fyrir 20. aldina. Á hverjum degi verður á vegi mínum ungt fólk sem hefur orðið fyrir svo miklum vonbrigðum við kirkjuna að það farið að fyrirlíta. Og þannig erum við að tala Bandaríkin sem hefur oft verið svona fyrirmynda landið í kirkjulegu samhengi og ekki síst hérna kirkjur blökkumanna. Já, þessar áhyggjur eru okkur kunnulegar í dag, þó að það séu 50 ár liðin síðan þau voru rituð. Kirkjan þarf að vera sönn og trú Jesú Kristi. Köllun hennar er að gera heilt það sem brotið er, bæði meðal manna og sköpunarinnar allrar. Vera málsvari réttlætis og umburðarlyndis og minna á kröfu miskunnseminar. Og mér langar til að vitna í orð herra Karls Sigurbjörnssonar sem hann ritaði í hirðisbréfi sínu. Og ég held að ég fari rétt með að ég held að það sé Karl sem sé svona hafi eiginlega komið með þessi yfirskriftar orð kirkjunar á sínum tíma, biðjandi, boðandi og þjónandi. Og hann segir kirkja sem vill vera trúverðug verður að vakna til vitundar að fagnaðarerindið verður aldrei boðað í orðum einu. Heldur umfram allt með trú sem starfar í kærleika. Biðjandi, boðandi og þjónandi kirkja. Og á þessum fræðslu erindum verður nú síðar fjalla sérstaklega kærleiksþjónustuna eða diakóníuna. Og að lokum þá lét ég fljóta hér með orð Páls úr fyrra Kórintubréfi. Og okkur til svona hugleðingar eftir það sem hér hefur verið sagt og spyrja hvað þýða þessi orð. En nú varir trú, von og kærleikur þetta þrennt og þeirra er kærleikurinn mestur. Og þetta eru þá loka orðin hér í þessu erindi enda klukkan rétt að verða nýju, þannig að tíminn passar. Og ég þakka ykkur bara fyrir. Upptakan fór fram í Glerárkirkju miðvikudagskvöldið 7. febrúar 2013. Framsögumaður var séra Gísli Gunnarsson, sóknaprestur í Glaumbæ. Erindi hans fyrsta erindið af samtals 8 erindum sem flutt verð á fræðslukvöldum vorið 2013 og birt í sjónvarpi kirkjunar. Fræðslukvöldin eru samstarfsverkefni starfs- og leikmannaskóla þjóðkirkjunar, Eyjafjarðar og Þingeyjaprófastæmis og Glerárkirkju. Umsjón hefur Pétur Björgvin Þorsteinsson djákni. Nánari upplýsingar má finna á vef Glerárkirkju og kirkjan.is.